Sitinakhalepo ngati banja ndikuyamba kukambirana za mmene achilima anamwalirira. Komano sindinamvepo zilizonse zoti anaomberedwa kapena mwina funso lani likutero sindikudziwa. Funso langa limatero kuti anduna a justice atabwera munapanga lifa mmene mayankhula nthawi ina kuti mafunso ena ndi amene muli nawo ndi amene amayankhula adayankhula kuti kumene kunaveka kuna chilangoziko akuti anava ma gunshot, so amati tifufuzenso ngati community kuti mwina kapena nkutheka kuti palipena pamene panachitika foul play. Chifana mafunso kuti mwina inunso ngati kubanja, do you have the same sentiments while referring to the page 58 ya commission of inquiry report imene kamba kuti yakubanja mafunso amene adafusidwa adaona matupi amene ankapanga the family member representative amene ankapanga nawo kuyeza matupi amenewo. Chifana mafunso ngati kubanja mudakambirana nako zimenezo kapena muli ndi mafunso amenewonso? Hayi sitinakambiranepo koma sindinamveko kuti ku autopsy apeza kuti zokhuzana ndi ma gunshots. Komabe ngati a Minister of Justice ananena kuti anthu ena amati anamva ma gunshots, sindikuchita presume kuti nde kuti it meant anaomberedwa ndi anthu. It could be the plane itself, I don't know. I think chomwe ndinagwirizana nawo a Minister of Justice pankhani ya ngati nagwirizana nawo in general, koma poti mwapanga ya ma gunshots yo ndiyo kuti mwina it needed more investigation to rule out not just a sentence or two without anthu kumvesesa kuti kodi izizi anazichosamo chifukwa chani. Zikomo. Munakamba kuti cheya ndifani malize ndikanapomo pa autopsy po mwakamba kuti ndamvetsetsa kusekuja mwakambira muja pa zinthu zimene mwanenaso kuti ngati committee tifufuze mafunso anu aja ndimamvetsera ndipo talemba kuti tifufuze akamabwera anthu amene akubwera ndi zonzetolozo ndi kupeso zinazo mwina mwaonena tinamba kufunsa kale ena akumayankha kale, the answers are coming in before we make any conclusions and recommendation. Koma munakambapo kuti nkhani ya mfano malize nkhani ya autopsy. The report says the family, after allowing to share the autopsy report, we are satisfied with it. I want to get nfandive kuchekera kwa inu your personal opinion ndi nkhani ya autopsy report kupatula kupanga leakage kwa the actual unofficial report to the media sanabwere kwa inu and the pictures. Do you have any other mulibe ndi nkhawa zina zimene si mufuna zitankhidozera pa another fresh autopsy kapena you are certified in the autopsy report? Ndinali poti sindinayiwerenge in its entirety, koma I have no issue with the autopsy report as it stands. Za kutsogoloko zomwe mukufunsa kuti pafunika fresh autopsy, I don't know, mutandiuze ndinu ngati inquiry ngani mukuona kuti direction ikulowera kumeneko, and if so that means the family would have to sit down and discuss. I can't answer for the whole family. Zikomo. The lastly BFU report anabwera ena anakamba hapo kuti ndetsa kasina muli ninjira yochenjera yofusa bafuso ambira zana sana fuse ndeta maliza fuso lati so bati che ukukundatana nawo mfani vile ku BFU report because mboni yatu masana sana kambe za BFU report ndizina zitozo ina anakamba kuti imene amakakupatsani report mwina panali mafuso yena amene sana yankhidwe. Do you fully agree to it or you don't agree? Simugwizana nawo palipena mona kuti BFU report inamisa pene ad hoc committee kuthandizeni kuyankha mayankho ena? Tinalidi ndi mwayi ngati ma family members kukumana nawo a BF amene analemba BFU report poti nafunsa di mafunso ambiri, ena amalephera kutiyankha, ena amakhala frustrated ndithu kuti munalibe recorder zina zisitingaziwe. Tikafunsa china iyayi mena ngati kuti it was theoretical in some cases chifukwa choti equipment mundegeyo yochita record zomwe zikuchitika in the cockpit panalibe.
So they had to make a lot of assumptions, and they had to rely heavily. Amati anali ndi source amene amapasa information ina. Titafusisisa kuti source yo ndi ndani anakaniratu kupereka source yo. So I don't know. That's why ndimanena kuti ngati information yonena kuti anthu anajedwa fuka function imayamba 10 koloko pamene function imayamba 11, and they premised some of their recommendations on that assumption, which to me was a glaring error, and I pointed it out kumene koko kuti apapa tumwalakwitsa. There was a whole extra hour, meaning kuti there was no time pressure at all. So what else could have gone wrong? Yeah, so mafusa befyo ina ndingata amene. Chair, that's fine. Okay, no, ndathokoza kwambiri. Ndimangofuna ndifotokoze kuti atipasa ndemanga zawo zambiri. Mukamvesesa ndemanga zawozo zikupita ku phase imene tikubwera. Phase 2 ndi phase 3. Imene kuzabwera ma expert witnesses. Kuti azatifotokozere. Nde iwo atipasa zinthu zimene mpaka panopo zilibe mayankho. They have questions zimene ifeso mayankho tilibe. Koma tili ndi plan kuti tikapita ku phase 2 ku actual flight kuti weather inaenda bwanji, air traffic control inaenda bwanji, ulendo ndege imaenda bwanji, ndi pamene kuzakhala ma actual witnesses ni ma expert witnesses. I'm sure mukamaza mvera mayankho ena azakhalapo. Tikapitaso ku search and rescue azafotokozaso bwino kuti matupi anapezeka bwanji, side anapezeka bwanji, anapanga handle bwanji, koma kulima fonso ambiri amene sinunoka amene muli nawo amalawi ambiri, even ifeyonso tili nawo mafunso amene wawa. Koma tinakupasani mpata lero kuti mufotokoze podziwa kuti tizakuitana nenso nsogolo zakhala zovuta. Nde mwatifotokozera ndondomeko yonse ndi homework imene ife mwatipasa kuti tikathe kuyankha bwino at the end of the assignment kuti mwina pazakhale closure pa maderendera. Ndikunena izizo kuti mwina ma members afunabe afusa ibe zomwezo zimene ife tisakuziziwa. Tifuna ma expert amene abwere kuti azatifotokozera kuti niyo mukhale satisfied. Fika tikakuyankhani simumakhala satisfied because sitikudziwa china chilichonse. Zifunika ma experts abwere azatifotokozera. Ndimangofuna nikupanga preempt poona ni nthawi komanso kuwapanga guide ma members kuti ntchito sinathe kuli phase 2 kuli phase 3 imene ibwere, koma iniyo mwapereka ndondomeko zanu. Nde tipitirizeni mafunso athu. Mulanje North, Ngati North. Are you asking no? Nde tipita ku Nchewu Nzonzi. Zikomkwambira chair. Ineso ndi joina ndi ma members anzanga kupereka chipepeso ndi mmene nkhani inakhalira kuluza Dr. Chilima. Ndimafuna ndingomvesa mapanga outline nkhawa zingapo zimene maona kuti zizi mwina sizinachite bwino. For example, there was no sense of agency after they get a SOA. Komanso mene search mena kalira in general, komanso mapangaso pick out the leakage zinthu ngati ma images, very graphic images anapezeka kuti ali pa social media, autopsy report ili pa social media, kupita kumaliro security osakhala bwinobwino befitting kuti family ya late VP ikupita kumaliro. Ndiye considering ndi mmene zinakhalira zinthuzi zikuoneserabe kuti mwina sana zikepo mtima kwenikweni. Then mfano ngofusa kuti what was the relationship prior to the incident between the late VP and the government in general, the office of the presidency, the security agencies? Is it the way they treated the whole incident? Is it a reflection of the relationship that was there prior to the airplane crash? So mfano ngofuna kuti ubale unali wotani chifukwa chakuti maikapo zingapo zinakuti munthu woti anali vice president
tingadikire mpaka 24 hours kuti apezeke. Ma pictures angozi alimbwe ndeni ngofunga kufuza kuti ubale unali wotani. Zikomo kwambiri. Mwina mongo yankha mwachidule ndinene kuti yes, it was a reflection of, or rather it was the nature of the way timakhalira timakumana ndi zinthu zosiyana-siyana zina public zoti alesa amaona kuti apa tuzalakwika, zina zoti mwina sitiyankhula, koma to be honest paja timachokera ku kesi yoti partner awo na boma la tonse la manga. That in itself says a lot. Thank you. Ndimangofuna ndi mwina njira ina ya Fosolina ana social relationship. A former vice president anali hard working kwambiri. Amalawi tonse timadziwa. Koma sanali munthu amene anali very loyal. Nde tufuna timvesese kwa inu kuti ilipo tsiku limene a former vice president anakana kutumidwa ntchito. Pakuti ulendo uwu tikudziwitsa kuti anali delegated kuti apite ku Mzuzu, kuti apite ku Nkatabe. Mukuona kwanu ndimene mumadziwira iwowo kuti anali ene position kuti atha kukana kapena amene akuvomereza. Iwo sakanakana chifukwa amalemekeza kwambiri mpando wa upresident, and he was very bureaucratic in it, kuti respect that seat, and he was actually looking forward to be assigned izinthu chifukwa pa nthawi yambiri amapezeka kuti ntchito zikuwachepera. Zikomo. Zomba Tondo? Yes, thank you so much, Chair. Yeah, I think Chair Mundo Lasso Naneso, ndipeleke my condolences to the entire family through my marriage Chilima. Ndimafuna Chair ndikangati pang'ono ndikufoke mafuso ambiri amene afusa North is linked in these mene ndinayi nazo. Nde mwina ndiyambe ndi ililonena kuti ndimangofuna maganizo anu motengera ndimene mwayankhira kangati kuvomereza kuti kati pa malemu a Chilima, Salos Chilima ndi akuboma pakuoneka ngati panali ndimene mwakambiramo. Nde ndimafuna kungokhala ndi chithunzithunzi kuti ndimaona apa mmene mwaperekera ndondomeko yanu mukunena kuti panakhala about 5 hours asanakuuzeni chomwe chikuchitika. Phone yanu ngakhale inali yoyaka. Komanso mmamva bwanji pepani mine ndikukumbutsani zowawa, mmamva bwanji kuti Dr. Squese abwera kudzakuuzani pakati pa 3 koloko ndi 4 koloko, mnanena kuti inali itapitira 3 koloko komanso isanakwane 4 koloko ngati nakumvani bwino. Nde mmamva bwanji kuti Dr. Squese abwera tsiku la ngozi lomwelo akuuzani kuti ndege yagwa, komanso ndi amene ali wamkulu kwambiri kuposa aliyense ku office kwa malemu amuna anu. Pamene nthawi yomweyinso, nthawi imene akuuzana Squese a president akulengeza ndi boma lonse kuti panopo ndi tikatingiranso pa page imene munatipanga lifa pa page 75 kuti chamma 3 koloko ndi pamene a president anazaona kuti nkhani yokhala ngati ndi serious. Koma nthawi yomweyinso ndi imene amakuuzani a Squese amene ndi modzi mwa boma kunena kuti ndege yagwa, kutandauza kuti chithunzithunzi chimene tikuchipeza ifeyo nchonena kuti zinadziwika kuti ndege yagwa ndi aboma pa nthawi imene itangopitirira 3 koloko. Pa nthawi yomweyi ndege aboma akunena kuti yagwa, koma a president akupita kukaluza dziko la Malawi kuti kuyambira panopo ndege yasowa, tiyamba kuyang'ana muzitipatsa ndauza ame kuti azitipatsa ma report amene ndege kafukufuku akuyendera mawu azifolo aliwonse. Chonsecho kumbaliku akudziwa kale kuti kudzera mwa Squese akudziwa kuti ndege yagwa.
mutalumikiza zimenezi ngati nafedwa pepani munamva bwanji kapena simunaganizire mbali imeneyo? Zikomo kwambiri honorable. Pa nthawi imeneyoyo sindimadziwa kuti chikuchitika mwina kunjaku ndi chani kaya kwa president kapena zimenezo tinazaonano powerenga. Koma pa nthawi yomwe anabwera Dr. Sikwese sinali ma 3 inali chamma 4 and chomwe ndikukumbukira ndichokuti sindikudziwa kuti kodi iwo wedio anangopanga okha kapena anatauzidwa kuti asanene choncho kapena anali ndi information. Koma ndimakumbukira kuti analitchula wedi loti crash because it changed everything for me. Munthu woti ndimaona ngati mwina achita emergency landing kwina kwake. Nde sindikudziwa kuti mwina fuso linatalika pepani mwina mundi mati bwanji. Through chair pepani ndimanena kuti kutengera mmene mwafotokozera nyumba ino kunena kuti munamva zokuti ndege yagwa chamma 4 koloko kuchokera kwa Dr. Sikwese. Yes. Chonsecho dziko lino linali kalikiliki kumanena kuti tikuyang'ana position ya ndege kuti tidziwe kuti chachitika ndi chani, kuti yagwa kapena sinagwe. Koma apapa zikukhala ngati amatsimikiza kuti ndege yagwa. Zimene ndimafuna kuti mungoona kuti mmene ndikonena ine zimene zikusiyana ndi chithunzithunzi chimene amalawi amapatsidwa kukhala ngati sakudziwa kuti za ndege zili pati. Ndiye ndimafunsa kuti inuyo munaganizira kumbali imeneyi kapena simunaganizire kuti komatu Sikwese aja anaduza mmafokoloko koma timalandira itapitira so folokolo timalandira ma updates pa MBC TV folokolo mutauzidwa kaenda Sikwese timalandira ma updates onena kuti tikuyang'ana kuti tidziwe chachitika kwa ndege ndi chani, yagwa sinagwe. Chonsecho awananena kale kuti inagwa. Sindikukhulupirira ngati kama ndimvesa menepo. Ndakumvesani komano mwina kumvesesa kwanga kunali kokuti kuchokera pa nthawi yomwe anayamba kuzandiuza ine muja anali no pa search and rescue kuti ino afuna akayipeze komwe yagwera osati kuti akuyembekezera kuti idakalibe mmalele chifukwa choti nthawi ya izi ndingoganizano mmene mwandifunsa mwete koma pa nthawiyo sinaliso kuganiza zonsezo. Pa nthawiyo I was just in shock kuti ndekuti apapa tikuchita deal ndi munthu woti wavulala mwina osati kuti mwina wapanga emergency landing kuti solo za maliro wasn't even in my mind. Ndimaona ngati Chilima tapezabe koma nkaona ndimakhala frustrated kuti chifukwa chani akuchedwa mwina he's bleeding somewhere along with his colleagues. Mwina fuso kundivuta kuyankha koma mmene ndingayankhire ndi choncho kuti sindikudziwa kuti yeah. Zomwe kwambiri I think kwinako itakhala opinion koma chair my interest was kuti for the first time tadziwako kuti munthu amene anatchula kuti ndege yagwa koyamba ndi siku ilili siku lomwe la ngoziro nthawi ya mafokoloko ngakhale timang'ana koma ndani ndi at least confirmation on the first same day. Kachiwiri ndikhulupirira ndi choncho eti. Kachiwiri chair ndimafuna ndingo fusako in general kuti manong'onong'o ena amanena kuti panali mwina nkhani ngati zooneka ngati za upandu kutabwera kuno avalera ananenapo maonena kuti Chilima anadziyankhula maonena kuti ngati kuli kufa kundegemo ndikafera konko ngati kuti oyamba singakhale ine. Ananena something like that. I mean mwina ndakhala kuti sindikunena in the exact words koma anati pasa chithunzithunzi chimenecho kuti ananena aukauluka makwala ake. Ndipo amamveka so manong'onong'o onena kuti anthu ena anachenjeza Chilima kuti musakwere ndege imeneyi iwo kumabweretsa mawu ngati amenewa. So ife tilibe umboni koma timafuna kuti amalawi tikamamaliza nkumano titengerepo mwayi mwina mafunso ena ngati amenewa tizitha kumayankha kuti mwina commission of inquiry yathu ikhale yaphindu kupanga clear zomwe zili zonama komanso kutsimikiza zomwe zili zoona. So chair, through you I would want to request ngatanga tipatseko any picture to do with the same during a night before. Zomwe for now.
Ineso kwambiri kumva mawu amene aja kuchokera kwa avalera kuti Chilima anayankhula mawu amene aja. It was very strange to me chifukwa aliyense amadziwa kuti Chilima tikamayenda amayendetsa okha galimoto. Chifukwa chachikulu chinali choti amakonda kunena kuti nditati ndachita ngozi ndizafe ndekha ndisazaphe munthu mwana wa munthu wina. Nde kuti amadziwa kuti akukakwera ndege ndi maishaniru ndi achimanene akapheni anthu onse aja nde akachite dala. Ayi, not Saulos Chilima. Never. Context mwina yomwe inayankhulidwa mawuwo ngati anayankhulidwadi mwina ndi yomwe is missing, koma sindikukhulupirira kuti amapanga challenge kuti olo nditafa palibe vuto. No. He was a very cautious man and he was a very health conscious, kuonesesa kuti akuzisamala munthu woti akufuna akhale ndi moyo wautali kwambiri. Nde ndichowawa kumva kuti mwina anthu amaganiza kuti iwo anali ndi ngati death wish or something like that. No, I can confirm kuti absolutely not. Ziko. Chepo maliza. No, mwina ndifose munjira ina. A former vice president mene mukwaziwira moyo wawo amaenda ni mantha panali nthawi inake imene analandira ma threats ena aliwonse. Was he living in fear? Our vice president was cautious chifukwa ndiziti amakhala atcheru nthawi zonse ndingamasulire choncho. Mbuyo mu ma attempts alipo on record, so I don't want to go into detail, koma we are aware of him being stoned kuphalombe. Machinga, I think at some point mangocho something in nthawi ya campaign. So ma attempt ena amatha kubwera anthu mwina woti akwauzwa te muzikhala osamala ngati ifeyo amakhala nafe very careful kuti tikati tiyende ndi kuti nthawi zonse pazikhala security, even just to go pamalo papang'ono, because amati sumadziwa bwino mitima ya anthu and not everyone is a friend. So because of the position that he was in, he had to be cautious. So he was very cautious and always careful. Chair, my very last one is just to confirm, Kuti, you've mentioned that you tried to get a picture. Kuti muna asetsa nthawi imene amakupangani brief anzathu amene anadutsa report akujema na BFU kuti ayankhe mafunso ena zambiri zimaoneka kuti amangoganizira chifukwa zimapezeka kuti zilibe umboni. Mwanenapo kuti chifukwa kuti panalibe ma instruments angapo kuphatikizapo flight data recorder komanso anyway zoti zathandizire kufufuza chomwe chachititsa ngozi ngati tingayichule kuti ngozi. So munanena kuti chifukwa kuti amangopanga ashumu zambiri mutafunsa kuti akupatseni mayankho ena amene samamveka, zinaoneka kuti anthu ena ake akuwakakamiza, achala ananena okha kuti anthu ena ake akuwakakamiza kupanga zinthu zopita munjira ina yoti yosiyana ndi the norm, ndipo inu mutayesetsa kuti atchule anakanitsitsa kuwatchula. Would you confirm? Honorable, I think mwandichitako misunderstand pang'ono. Okay. They admitted kuti they were working on assumptions because there was no cockpit recorder, so there was no black box, so a lot of information on what was happening in those final moments they did not have. Komano amanena kuti pali information ina yomwe they had to rely on a government source
koma anakana kutiuza chifukwa ife timanena kuti government socio ngati anali amene anakuzani kuti ife timasati niyo zoti function iyamba 10 koloko munazitenga kuti mpana muike mreport ndamati ayi zina zamatipasa munthu amene timagwira naye ntchito koma sanatiuze kuti munthu anali ndani chifukwa tinauza kuti munthu enda amakuzani zina zolakwika. So we don't know how much was right and how much was so it didn't feel like completely independent as a report. Thank you. Thank you, Chair. Zomba City, South. Thank you so much, Chairperson. Madam Chilima and Mike Amoto. I would like also to join my friends in conveying our condolences from the people of Zomba City South. Pepani kwambiri. Ndi mafunso atatu kapena naye ndingofuna just to follow up. Ndili pa page 2 ya report yanu. I think sindolenga paragraph yoseyo. Koma munalemba kuti I was there for surprise when later he informed me that he would go to the funeral. I asked how, and he said that the presidential program had changed from 1 to 5 p.m. departure. Pamenepa, did he inform you where this communication came from? No, he did not, Honorable. Yes, thank you very much. I'll move Madam Chilima to page 3. Munalemba za around 3 p.m. kuti Mai Valera anakupezani. Ndi iwo ndi amene ananena kuti the plane was missing. Tangochita ni confirm kuti nthawi imeneyi boma linasana kuuzenibe kuti ndege kusowa chifukwa rescue efforts, search and rescue efforts zinazitayamba chama 12:45. Tachita ni confirm kuti boma linasana kuuzeni officially. Ayi boma linalisana nene. Zikomo kwambiri. Ndipitirirabe pa page yomweyo anzanga akuzomba Thondwe anafunsa za Dr. Skwese kuti anatiuza kuti the plane had crashed. Ndemwe achitaso confirm kuti mawu ake anali omwewo a crashed. Ndena neso ni maganiza zomwezo kuti komatu tinali tikuuzidwa kuti ndege yasowa koma apana kuuzani ndithu crashed. Ndemwe achita confirm. I hope it's on record kuti Mai Chilima anatauzidwa kuti it had crashed. So Chair, this is for noting. Ndipitirirabe kupita page zake mafunso anga ndongofuna confirmation Mai Chilima. Follow mukuti around 11 a.m. I started getting condolence messages. Tukumbukiranso kuti malipoti amene tili nawo ndege inapezekanso around the same time. Tachita niso confirm kuti boma nthawi imeneyi linasana kuuzeni kuti ndege yapezeka itagwa. I confirm koma mwina ndinene kuti palibe wa boma amene anabwera kuzatiuza kuti ndege yapezeka kapena kuti Achilima mwalira. Tinaonera pa social media. Zikomo kwambiri. Ndiye ndipita chakumapeto. Munanena kuti mukupita kunsipe. Anthu amagenda ena kumati taimani tiaone a VP komaliza. Ndiye munanena kuti you were given inadequate protection. Ndimafuna mungochita describe the security detail at that time. Kuchoka kuno kafika kunsipe. What was the security detail like? I think it inali manja mwa MDF. Komano ngati ndisakunama convoy yathu inalibe ya magalimoto angapo koma MDF ngati anakwana 10 ndakayika komanso chifukwa choti moyo wa khala mkazi wa VP zoenda maconvoy tinazolowera ndi makhala ndi formation yake yomwe amapanga anthu akamayenda koma timapezeka kuti anzathu a MDF mwina formation imeneyoyo imavutirapo moti to be honest apolisi athu amene tinali nawo had to eventually take over ndikuyamba kuchita radio kwa anzawo kuti
timakumana timati tikamafika mwina padedza tikuchitanso join ndi apolisi ena kuti tizikhanga tiuchulukirana tikamakafika mwina kumapeto adedza antchewu akuchita take over etc. So police had to come in because of the work of our close protection officers who now took over from it's unfortunate but it's the truth kuti the way the MDF was handling it with their small numbers and macrowd mmene amakhalira tikamafika mma-city center there would be hundreds and hundreds of people onse afuna agwire coffin onse afuna. So with 10 people at some point one of the MDF anadza khanga dafuna kugwa and timaziwa tu yakangogwa ndekuti afera pompo apondedwa. That's how bad it was tikamaenda mma-city. So we were very traumatized kuti IMDF tikamachita approach city center akaona chigulu cha anthu chija amazangoima suddenly ndekuti aliyese kumbuyo makhala sudden pamene normally umayeneka kuti ina ikuenda uku ina ikuenda uku kuti uyu akamayima uyuso athe kuyima wakumbuyo kwali patali koma mukakhala ndandanda otere there were a lot of things that didn't go well in terms of transportation yokafika kunsipe siko. Chairperson zikoma kwambiri. Convoy imene inandidusa pa Lake View ndi ndikumvesesa chimene mayi Chilima kunena. Komalizira chairfunso lomaliza chinatengera president opuma mu presentation yanu komanso tinazo ma records 4 months kuti commission of inquiry aichite institute. Ndimafuna be mungotiuza kuti ngati family nthawi imene ija 4 months sitikuziwa chimene chanchitikira vice president wathu inuyo bambo akunyumba ngati family mmamva bwanji. Chairperson I submit. Zikoma kwambiri honorable. Actually ngati family tinazaisa kupemphako kuti mwina tikipeze mpata kuti tikakumane ndi president tikafotokoze madando athu osiyanasiyana koma unfortunately I think tinazange request ya kunena kuti meeting yomwe tinazapasidwa inali mu January 2025 patadusa nthawi yaitali kwambiri and unfortunately at that time ngati abanja sitinapiteko. Actually ngati ndikukumbukira bwino mwina ndisayankhulira anzanga koma imakhala ngati ya compulsory yoti anthu amauzidwa kuti apite akakumane ndi president and amauzidwa kuti alemberetu zomwe ukanena zimenezo koma this is hearsay nde mwina kungokupasani ngati some information yowafunsa anthu ena amene anga my experience awo koma ngati ifeyo tinayesa kupempha meeting sinatheke ndaiwala. At some point I think I even spoke to the first lady asking her kuti ndimafunako meeting nde anandidziwitsa kuti pakali panopa mwina ali busy bwana koma ine ndikhoza kubwera ndi azimayi akutchalichi nde ndinauza kuti zomwe timafuna kukambirana sizoterozo koma no that was our experience generally kuti mpata woyankhula ndi president sitinalibe. Ndikhulupirira tafunsa mafunso okwanira almost 2 hours nde amene ali ndi mafunso ena funso limodzi aliyese amene akufuna funso limodzi ndi apempha iwowo kuti alembe mwina athe kuyankhira nthawi imodzi ngati mafunso ali ochepa koma ndipasalese funso limodzi nde tiyambe ndi amene munayamula mwachangu Mwanza Central Lilongwe Mude kenako mutha kuyankha ndi do Kasangaza atatuwo ndikena tibweraso atatu malizira. Sikoma kwambiri chair. Namvetsera mwachidwi presentation ya Madam Chilima. Ndeni mangofuna bepa issue ya kusintha kwa decision yopita kumaliro. Ngati munamva bwino munanena kuti chifukwa chimodzi cha zimene maganizo opita kumaliro amaoneka ovuta unali ulendo wa president kuti unali 1 o'clock masana ndiye kuti apite kuja abwere zimaoneka kuti zosatheka.
titanena kuti mwina chiganizo chiso kwambiri chinapangika chifukwa chokuti program ya president inasintha kuchoka 1 koloko kufika 5 koloko madzulo. Mukhoza kugwirizana nawo kapena maganizo amene? Ndikhoza kugwirizana nawo chifukwa chokuti kuchipanda program kusintha sakanakwanitsa kupita. Zikomo kwambiri. Chair, anakamba mawu mchingerezi kuti toxicology. Ndimaona ngati mchichewamu mwina poti amalamu ambiri akumvetsera. Munanena kuti matest amene osanachitike nthawi imeneyo. Kapena ndinene kuti mpaka na pano sanapangikebe. And kodi tikati toxicology amafuna kupeza chani akamayeza zimenezo? Honorable, poti zimenezo naneso nazitenga mu Commission of Inquiry zoti nawso amadandaula kuti toxicology sinachitike. And mwina angayankhe bwino ndi amene anatenga masample kuti kodi matest amene amafuna kupanga nawo ndi chani, amene ali anthu amene anapanga mwina ma autopsy. Ziko. Thank you very much, Chair. Lero. Thank you so much, Chair. Ndimafuna ndiyambe nkunena kuti ndikugwirizana nanu mayi Chilima kuti mukudabwa nkhani ya function. Kuti BFU report ndipo ngati muli mafunso ambiri ena akuyambira pamene pa BFU report amanena kuti ndi 10 o'clock nthawi yoyambira function pamene inu mmadziwa komanso anthu ena amadziwa kuti yamba 11 o'clock. Ndimafunanso nnene pano kunena kuti wonse amene abwera atiuza kunena kuti zimayenera kuyamba mba 11 koloko. Munthu mmodzi yekha amene adatiuza za 10 koloko ndi anduna a justice. Ndi amene adatiuza kunena kuti out function imayambira 10 o'clock. So mwina tifufuza pamenepa kuti iwo adamva kuti chifukwa wina aliyense akunena za 11 koloko. Koma funso langa lubwera apa nkhani ya nthawi yonseyi tinagwirizana ndipo ndimamvetsetsa nakufusaninso kangapo ndipo ndinalimbikira nkhani ya delegation. Panabwera comment kunena kuti a vice president was delegated. A comment that came from us. Koma inuyo munakanitsitsa ndipo simunayankhepo nkhani ya delegation. Ngakhale ntafusa za ku South Korea simunayankhepo nkhani ya delegation. Ndiyeno ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti kapena ine sindinamve bwinobwino kuti inu munanena apo kunena kuti he was delegated. Kapena kuti anatumidwa. Pamenepo ndoti ndiyamba kuyankha zinthu zoti sindikudziwa. Mena nenera iwo anazangondiuza kuti ndipita. Whether he was delegated or not, ndiyamba kuchita speculate. Ziko. Kasangasi. Zikomo kwambiri, Chair. Munadzafotokoza mayi Chilima kunena kuti kuchokera pa page 75 ya Commission of Inquiry report, a president amene ndi a former president anazindikira kuti nkhani ndi ya serious chama 3 o'clock. Then mafuna ndidziwe kuti kodi ni ndani weniweni mwina mu report mwamene anapereka information imeneyi kuti 3 o'clock ndi mene a president anamba kukhala serious kuti ayi nkhani ndi ya serious kwambiri. Chifukwa kunoko ku committee kuno tinalandira information kuchokera kwa anduna akale ahale mkandawire kuti itatha 4 hours kuchokera pa nthawi imene ndege inanyamuka kukiya amadikira kuti 4 hours ithe chifukwa amaganiza kuti popeza muli fuel wa 4 hours mwene ikhoza kukhala kuti ili kwina kwake. Koma chamma 1 search and rescue inayambika. Ndipo mukukamba kwawo ahale mkandawire amanena kuti amalumikizanabe ndi a president opumawo komanso a commander. Then mafuna ndivesese bwino kuti za 3 o'clock zikuchokera patipati. Honorable, inaiso nangowerenga mu report zimenezo chifukwa alemba kuti at around 1500 hours the SPC, the MDF commander, the Inspector General of Police and the Minister of Health went to Kamuzu Palace to see His Excellency the President. It was during that meeting that His Excellency the President understood the gravity of the situation. I'm just quoting the report. Ndesi ndingaziwe kuti
mwina amene analemba report onda amene anganene kuti akati understood the gravity of the situation at 3 o'clock amatanthauza bwanji. Mangofuna ndi clarification kuti mwina mukumvetsetsa kwanu mmene mutawerenga report yo maona ngati kuti no mmene zikunenedwa kuti a president anapanga understand gravity of the matter around 3 ndiye kuti search and rescue inayambika nthawi imeneyo kapena inayambika mwina nthawi imene amanena ahale mkandawire kuti immediately after 4 hours chama 1 search and rescue inayambika. Zikomo kwambiri honorable. Report ikupitiriza kuti it was during that meeting that His Excellency the President understood the gravity of the situation and immediately instructed that a more comprehensive search for the aircraft needed to be instituted. Ndekuti mwina the prior search was not comprehensive. That's my understanding. Zikomo. Last questions? Nzonzi, Chair Nzonzi Vai, and then there's Agasina, Ndeti Mariza, Unagondi Zomba City. Zikomo kwambiri Chair, kutipatsa mwayi anthu akunchewu zozimvaye kuti ndiafuseko mafunso awiri Madam Chilima poyamba pepani chifukwa chakuti ayokondedwa wanu komanso the Vice President. Kumawaku mai idini anauza komiti ino kunena kuti adayitanidwa ku area 30 kuti akatenge zina kapena tunoti katundu wa anthu amene adachita ngozi ndi kumwalirawa ndipo iwo adakapatsidwa foni. Ndimangofuna ndidziwe kuti kodi nanunso munali ndi mwayi woyitanidwako ngati mwayi odalipo akuthekera kuti adachita likava zinthu zina za malemu Dr. Saulus Chilima kudalipo ande mudapatsidwa ngati mudapatsidwa chani zimene mwina kuthekera kulipo kuti mwina mutho tithandiza komiti ino kuti mwina tithe kuthandizikira mukafukufuku wathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable. Ine sinalandire personally zinthu zawo ndimakumbukira kuti tili ku area 12 ndinazapasidwa corona anamwalira nayo uja watch yawo ndi ring zinali nka container zidakali nka container momwemo ndi bracelet yomwe amavala. I think sindikumbukira bwinobwino komanso later chifukwa zina zamapasira apolisi athu anatipasira chikwama chawo ndi coat zomwe zinali completely drenched in jet fuel. Zimanunkha kwambiri zoti timazisiya panja kuti mwina fungo for a long time. Nkhani ya mafoni I had to start asking patadusa mwezi ndikuona kuti mafoni sakubwera. Namba kufusa kuyamba kuvutisa kuti kodi mafoni ali kuti and why are they being held. Zina zonse mwapereka mosavuta mosafusidwa koma mafoni were withheld until over a month pamene tinazapasidwa mafoni awiri ophwanyika. I think we are missing one but I can't confirm, but I think he had 3. Komano tinapasidwa after following up kuti kodi mafoni bwanji, because I just felt like kuti I didn't understand why they were being kept for so long. Ziko. Thank you, Chair. There's Agasina, and then Timaliza ndi Zomba City South. Chair, sintenga nthawi chifukwa mafunso anga amene afuna ndifuse Mvai has just asked and anafusa so ku lungemudu ya delegation koma and mafuna ndifuse just supplementary an extension ifuso mena fusa ali nchewu Mvai ya katundu amene mu anapangidwa recover nkhani ya phone. You said you think he had 3. Mganza nani mafona awi. I wanted you if you can be certain nani mafona Ngati out of the 2 munandirawa. Nalo awilo kawo pana panaso phone ina. And if those phones wanaloda anaphwanyika
enamati the phones were tampered, some information were taken out in the phones. If you can, if you are able, ngati mungathe kuyankhula apo mankhani imeneyo to confirm or speak something about it. Court ndi the bag idapangidwa recover tinalandira mboni kwa avalera anena kuti he was manoti akafika kunzuzu akavalira kunzuzu zovala kuti apita nokumaliro popita sana vale suti ngakhale anthu amanena kuti ena makabe kuti ayi mwina zovala zimene zinaoneka mthuzi zinazo zimene adavala ku nyumba. I'm not so sure if you're comfortable to speak about it. Ndi kuti zinabweradi zovala zina bag imene inabwera ndi enawo. Pomalizira chair, I only ask the Madam Chilima. Mwandiwerengera bwino page 75 on that bulletin at around 1500 hours. Imene kamba za comprehensive search rather. Through you, chair, I would ask you Mugankafusao if you can read for the committee and your understanding of it, the paragraph above at around 1500 hours. The commission further established that. I would want you to just to read that and speak to it if you can. As a chair. Pepa honorable fusolo yamba lijalina lilo kuti ndimafusa kuti ndikanafusa nkhani ya mafoni kuti munabatsidwa futi amayi adina nanena so kuti imodzi I think ya 08 so anani mafoni awiri so anayafusa kale chemwalanga kunchewu mvayi ndemwe anena kuti you think he had three phones from nandra awiri woka then mafona mupange confirm kuti anani mafoni angati ndi kuti is it true that the phones were tampered with kuti mwina some information were extracted out of it as the seko mene enamanenera mphekezera zina ndi nkhani yazovala enamati zimaoneka mapicture aja sadly enamati sizimenezo anachotsedwa zovala koma tikumbukira avalira adanena kuti zovala zawo masuti awadanyamula kuti akavalira ku Mzuzu Hotel. Zimenezo zinabwereraso zimene zinapezeka bag munalandirayo. I wanted to confirm on that one. The last kungondiwerengera the page 75 paragraph ya mwamba ya imene munawerenga musimweche. Okay, zikomo kwambiri. Mafoni I can't confirm kuti analipo awiri atatu chifukwa chokuti amasintha nde koma ine nalandira awiri and mwina ndophwanyika kwambiri kuti sindikuzowa kuti anachitidwa tamper with or not koma kuwasunga kwa mweziko ndi kumene kumandipasa nkhawa kuti akutani nawo chifukwa zina zonse anangopereka mosavuta koma mafoni okhawo mwina athauza fotokoza chifukwa zake. In terms of zovala sindinalandire zovala kupatula court yawo zoti amayenika nditero nditi sindinalandire zovala zina zilizonse ndinangolandira court and chikwama chomwe ndikunenacho ndi briefcase osati chikwama cha zovala ziko. Yeah. One remaining on the commission report, page 75, which she was referring to. Yeah, so if you can lead for me and speak, at around 1500 hours, 4 o'clock a minute. Then before that paragraph. The Commission further established that at 12:15 hours, His Excellency the President understood the MDF commander's telephone call as an alert to the effect that the aircraft was failing to land in Mzuzu due to bad weather and may be on its way back to Kia. At this point, His Excellency the President advised the MDF commander to report back on the progress within 4 hours. Tipitirize? No. Munawerenga sabana ina ya musio. So I wanted you to speak to it. How do you understand it? Hani ya comprehensive search munagamba ya this paragraph ya musio, ndi paragraph ya mwambayo. Ibine munawerenga banobayo. Okay. Ababa I understand kuti 12:15 hours inde kuti IMDF commander anadziwisa president kuti ndege sinduzoti anauza chani koma anauza kuti ndege anauza zinthu zoti zinapangisa kuganiza kuti ndege kukanika kuchita land komanso mukumvesera ngati ndisakulakwitsa
ndimamvesera testimony ya komanda opuma nthawi izi zikukhala ngati zasintha. It seems like maybe a president anadziwa ile koma I could be wrong. It's something worth checking. And muone kuti pena pake anazalembaso kuti ati 11:35 ndi pamene anauzidwa nde. It's very confusing kuti nthawi yeniyeni inali itiyo, but all I can take away is kuti there was no sense of urgency. Thank you. Tumalize ndi Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Ndimangofuna Madam Chilima kuti achite confirm kuti SKC anaziwa anachita decide zopita ku Nkatabe madzulo. Tachita ni confirm madam. Madzulo apa 9 June. Zikomo kwambiri honorable. Ineo anandiuza usiku. So I can't really know what time he decided. Zikomo. Chair, nimafuna kuti madam achite come out clear kuti anauzidwa usiku chifukwa tikucheza ndi asilikali chair mukumbukira ena fete manena kuti zimakhanga te pali disjoint ma decision of vice president ndi communication ya ku MDF in terms of the command kuti vice president akupita ku Nkatabe nthawi zimasiyana. Zimakhanga te communication ya ku MDF inachitwa document 1529 pamene ma instructions amapita down ukafika no 1732 ndege itatera kunzuzu ndimene mapilots amauzidwa kuti muli ndi next assignment mawa. Koma apa madam akutiuza kuti iwo anauzidwa usiku ndifati mane anthameja kuti pali mismatch and madam Chilima akuchita ndi confirm kuti ukhanga SKC anali mbuyo MDF inali kuchita communicate in advance before the vice president. I just wanted to say that. Sorry, Chair, I'm confused with that comment that has been given at the end. Is it what we have heard or it's his opinion? Because what we have heard is not the comment at the end. I'm confused. Ndimafunsa kuti Chilima achite confirm kuti avipi anauza nthawi yanji zoti akupita ku Nkatabe atiuza kuti ndi usiku. Ndiye ndimafunsa kuti kodi decision anapanga usiku ndi atiuza kuti iwo anangouzidwa usiku. Ndiye ndimanena kuti communication ndinafunsanso atabwera azathu ame kuti bwanji zikhanga zikusiyana chifukwa mu MDF report communication from MDF headquarters to operations was at 1529. Ndipo mapilot anauzidwa ati 1732 atafika kunzuzu. Mukhoza kukumbukira kuti zimene zinali choncho. Then machita no follow up with Madam Chilima kuti kodi iwo anauzidwa nthawi yanji to reinforce kapena to dispute that disparity that we had detected area. Ndiye akutiuza kuti anauzidwa usiku. Then ndikunena kuti that discrepancy still stands. You might want to comment on that, Chair. Through Chair. No, I'm not opening debate for members. The debate can be sane. And if I think he's probably stating his opinion. He may have to defend it as a tikafika analysis. Si funsogodi Madam Chilima yankende, I'm agreeing with you. Could you the opinion now? At an appropriate time, if this is a material, a substantive issue, we'll have to discuss it, all right, and frame it up. I'm sure I've answered you Longemude. So mango funa kuti amasule Madam Chilima kuti mafunso tamaliza. Ine mango funa kudziwa umoyo wanu kuti jogere tsiku limene uzafika tsiku la lero. Mukuyang'aniridwa, mukusamalidwa, boma likukusamalani, ndipo chiyembekezo chanu ndi cha mtundu wanji. Pokala anafedwa, kuli mapensioni, kuli madamages, ena ndi ena. Chiyembekezo chanu ndi cha mtundu wanji. Zikomo kwambiri Honorable Chair. Ndinene kuti chichitikire ni zovuta. Ma benefits
benefits anapitirira mpaka na nthawi yomwe tinakavota. After kuvota, tinabwerera to being normal civilians. I think about maybe 6 weeks ago, Honorable Chisale anandiuza kuti ndamva kuti mulibe security nde ndikudziwiseni kuti a president anena kuti tikupaseni security ndanatipasa apolisi apageti ndi oyenda nawo amodzi. Komano in terms of ma benefits ena onse zimenezo zinatha. Koma my understanding is kuti act yathu simachita provide, and I think my understanding from kuyankhula ndi Honorable Chisale kunaliko kuti they are trying to amend the act kuti it should now start taking care of anthu osiyana-siyana ngati ifeyo oti mbuyomu panalibe provision ina iliyonse. Koma ndinene kuti aboma lakale anati they maintained mpaka na nthawi yomwe the governments were changing. Thank you. In terms of pensions tinalandira, koma pankhani ya ngozi specifically kuti any sort of compensation nde no. Ziko pepani ndati ngozi koma crash zikomo. Natokoza kwambiri chifukwa ifeyo, so apart from your mental state, your welfare yofunikira kwambiri kuti mupitiriza kukhala bwinobwino, kuzisamalira, kuyang'anira ana, kuti somwina masomphenya ena ndena amene anali nawo a former vice president mwakwanirise, koma china cholinga chawo kuti banja lanu likhale bwinobwino. Nde tikhala nafenso tikuwunikira mbali imeneyo ya compensation yo ikanachitika mwachangu zikanatichitira bwino. Koma ndikuthokozeni kuti tacheza nanu pa nyengo yovuta yowawa, koma mwatifotokozera za kumtima kwanu. Ndikakumvesesani mumanena ndi mtima wanu wonse, mukhudza simumabisa china chilichonse, mafotokoza china chilichonse. Zatipasa chithunzithunzi chokwanira pana mbali ina imene ife timaziziwa, timadikira kuti mwina timve mbali yanu. Koma kuli magaps ena ndi ena, ma gray areas ena ndi ena amene tikhati kufufusa letu kutsimikizira ndi komiti ino igwira ntchito yofufuza kuti mpaka na chilungamo chidziwike, cheni chidziwike, kuti mwina pazakhale closure tsiku lina. Koma ndikuthokozeni kupezeka kwanu. Pempho langa ndikuti Ambuye akutsogolereni, akhale nanu, akutontezeni, akupaseni mphamvu. Ambuye akhale nanu. Mutaumasuka kuti pepani Honorable Chair, ndingonjezerapo zinthu ziwiri kuti panali family member amandikumbusa Auntie Rose wakuti tili ndi achibale athu achiwotha amene anali ndi zolankhula pa nkhani ya autopsy poti iwo analipo. Nde mwina it might benefit kuti titamva kuti zomwe angafune kunena ndi zotani. Ine sinafune kumva ma details azomwe zimachitika kumeneko chifukwa amakhala munthu akunchekacheka. I did not want to hear that. Komanso poti mwakamba za welfare ndati ningonena kuti pakali panopa ma school fees ana about 18 anthu amene anamwalira pandegeja kupatula ine mwina ndi awiri ena mafamilies awiri ena. Ife tikulipira fees ngati SKC Foundation kuyambira nthawi imeneja mpaka na pano. Nde mudati mwatithandiza welfare. I know anachokachoka anthu m'manyumba a polisi etc. and now they are stranded and struggling. I have to mention Honorable Use anathandiza kwambiri mapension a anthu ena samatuluka koma anatengapo mbali mpaka na anathandiza azimayi aja. Koma ndi zinthu zoti avutikira fuka ina I think pension alandira chaka chomwe chino. So kuvutika upo kulipo, inenso moyo unasintha.
unasintha, so the changes are there. Zikomo kwambiri. kapena mulini mawu malizira Ndamenewo ngakhale moyo unasintha koma ineyo ndilibolako kwambiri kwa basi poti tinali anthu oti mwina a private sector beforehand koma ena anzanga zikomo kwambiri. nditseka ndikuthokozani kachiwiri kachitatu kupezeka kwano, tikufunirani zabwino zonse. Ife timakunyadilani musaone kuti musakuone ngati muli nokha, amalawi onse mukaona ena ali mulumu momo ali nanu, simuli nokha ayi. Zinachitika koma tikuyenda limodzi ndithu, koma ambuye atitsogolera mukhoza kumasuka. Zikomo kwambiri.